Horo rini. Oh my God, hot khainai gana. Bati bokmani bokhorok gola kosono. Bati bokmani bokhorok swnamwi najak ta iko. Obo hinkai omo khai nachua, nachua hino chwng khai. Norok tamo hin saimaya. Botol, dui botol, tin botol, char botol. Hi guys, lamsogo norokno taisa ani kwtal vlog o. Hinkai bahai tong norok kha khaio kaham no tongna hinwi. Hinkai tini ni vlog o hinkai ang norokno bati bokmani vlog, mane bati bogwi phunuknai. Hinkai chwng bahai khe bati bok, tam tamo khai, tam tam bahai bahai khe wngko swnam, omorok joto share khai tongnai. Hinkhe norok kisa vlog no choya sak naidi, nai chajak hinkhe like khaidi tei share khaidi, tai subscribe bo khaiya hinkhe khai rwdi, hinkhe comment khai sadi, mane hai chini style khai da norok bati bok na alada style, oborok joto share khai, mane comment khai sadi, hinkhe nai tongdi, ang phunugwi tongnai. Omo khe bati bokhorok, bati bokmani bokhorok gola kosono, bati bokmani bokhorok swnamwi najak ta iko. Obo hinkai omo khai nachua, nachua hino chwng khai. Norok tamo hin saimaya, chwng khai omono hino. Tei norokni kok bai maya ta ang. Hinkhe obo khai bati bokmani, bati bokhorok hino chwng. Hinkhe obo khai kena kena lepaina bagwi ready khaijak. Hinkhe gola kaisa nangnai, hai ri kaisa nangnai, oro gola bokhorok bumakhango dulna bagwi, mane chuwak rok bap thaya twi. Hinkhe obo khai gora nung kha ta ordek, gora nung kha chuwak. Obo, obono kha o jaga o kholop kha ta, kholobwi. Erpore pipe ahake dakha, pipe yang bo dakha, gola bisingo bo dakha ta. Hinkhe oro ri rwui tight khe dul kha ta, obo tai bap thaya twi. Hinkhe oro khe takari kotor nakha, teibo kotor tongmani obo tuliya ang. Obo khe chini nogo aswk kotor tongo. Omorok plastic ni obo khe tungkha hwnkhe wngkha khini. Hinkhe tola o kisa achukmani jaga thik khaina nango. Suja khe achukma jat jemon. Hinkhe kuchuk khe rijak iko. Tulo se. Hinkhe oro tabuk o gundak bai o je o gorani mai ta obono bulwi oro thepai rwnai ta kinar kinar bap thaya twi. Chuwak jemon oroni oro thanani twi ta gola o thanani twi. Hinkhe obo tabuk kinar kinar wngkonai. Omaino kaham. O painai jar hinkhe teibo kosto. Hinkhe nai tongdi norok. Hinkhe tei kaisa twi lumani bo system khai rwnai ang. Pipe bai se twi luma jat khainai gola o. Norok nai tongdi ang phunukgano norokno. O pipe, o pipe no hai khe khachinai. Hinkhe balti kaisa khachi rwnai ta oro balti khachiwi twi khikalnai saline rwma hai, saline rwma hai khe khainai. Hinkhe norok nai tongdi. Choya sak tam tam khainai. Eko naidi, lepa baikha guriui o mela bai gundak no sapikjak, obono bului thepai rwkha ta naidi. Tabuk khai hor khai rwkha khai, gola tungya sak porjonto twi luya ta, gola tungma pore se twi lunai. Erpore khe chuwak arak kwchwng jat phaisinai ta twi hai. Obo to saimaya kwchwng da wngno rumbul da wngno, norokno phunugwi tongnai nai tongdi. Ready, hor bo chungkha hinkhe tabuk ready, tabuk oro twi lukha hinkhe no wngsinai, twi luna nangnai ta. Nongo yang bahai khe arak bok, mane arak ba chuwak ekuino bahai khe bati bok. Chini hai khe da norok bati bok, norok comment khe sadi. Chwng khe hai khe bogo ta. Lai chungkha, hinkhe tai 5-10 minute ni pore o phunuknai norokno nai tongdi. 1 hour later. Kaisa 1 ghonta ni, mane 1 ghonta ya, adha ghonta ni pore se tabuk chuwak kwlaio haku. ongkhorkha oro gola o chuak ongkhorkha ta. Hingke tabuk ang twi rwnani bebostha khaigana norok nai tongdi. Chair kaisa twi phaikha oro. Hingke balti kuchuk khai rwnai ta oro. Balti kuchuk khai rwui twi rwnai. Twi rwnai balti no. Twi rwi, haikhe pipe bai. Iko, haikhe rwnai. Haikhe rwnai. Iko pipe dai rwkha. Twi kwlainai hinkhe bini bai bono no. Tai kosto khai. Tai achugwi oro kosto khai nai tongna nangliya ta, omo haikhe buddi khai rwkha hinkhe. Pipe rwui ahai twi o. Kuchuk khai pipe rwgwi ahai khe rwi rwkha hinkhe. Tai achugwi nai tongna nangya ta. Hinkhe ani buddi kaham da norok comment khe sadi, kaham da hamya ta. Hinkhe tabuk khe bini bai bo hor chini ingko bol sunu sunu rwkha hinkhe. Hinkhe tai gonta kaisa ni pore hinkhe busuk chuak kwlai kha nainai ta check khaiwi, check khai naiwi. Erpore taisa koi botol kwlai, koi botol nanai 4 kg ni omo hai ta. Guys, tabuk hinkhe chuak ungko busuk chuak iko da wngkha hinwi sowi naigana chuak kaham ko da hamya. Botol o sonai iko botol. Pipe dawi test khai nainai, check khai nainai ta. Kwlaikha, kwlaikha. Pungno naikha. Oke, plastic bottle. Oh my God, hochung mon mani. Oh ma. Ekdom kwprap wngnai ta obo. Ang to saimaya do test khe naigana. Oh ma. Ek bottle mankha. Pura kwchwng twi ni slai bo kwchwng. Pure water abono. Iko naidi. Bottle, bottle khali hai se ma tongo, bottle khali hai. Ih, chocolate kya ase? Sunda. Oh, tu khaijak ago. Bottle se kwrwi kha. Koi bottle? Thao beer bottle lai phai. Dui bottle. Bottle, dui bottle, tin bottle, char bottle wngkha. 4.5 bottle, 3.5 bottle. Obo khe kisa kom ya diba, obo khe 500. Obo khe 1 liter, 500 bottle ta. 3.5 kg mairungni. Aswk mankha tei busuk, obo khe pura tana. Obo tana brandi. Pura kwchwng. Hingke aswkno tini.